Hello guys, tini hingke ang kakamuk by totobak mo shiteng chanai. Hingke kakamuk by mo shiteng cha tini tamo et khai tam bahai ke chong ang tini no funung na belai kenya thogo hingke ang tabu kakamuk by totobak ni khikorok tan pai nyai kakamuk kai bukalap chokoka. Hingke ora aluk bor shinai ta aluk rok ruwi ako nyai ang tini tabu omono songnai ta songui pai jotono ready khai laso hingga alo helebai tabuk sujina. Hangke borong no ang tabu ready khai joto no tui rok rubai iko boksha rekha ta geso boksha ru songjina ta. Hangke ani mui kusukutu ka aluk da mungkha na gina ani aluk bo mungkha tai joto no mumbai kya joto aluk no mungkha hangke no mui mungkha. Hangke tabu bono rukhalai nyai totobak sokogai aluk rok kugai kakumuk bai side khai resinai ta hangke ang tabu moso rok na thango moso hangke ke ani oro gothang gothai bo kisama ro color kana bagai tamni hingke ani gothai chimri na gothai kom mungthangka moso gothai kom mungthangka hingke ani moso to ready wngoi paikha moso ready wngoi paikha hingke ang tabu borokno moso mix khaina bagoi kaisa kuni yago nanai ta hingke ang oro logi logi no berema bo sogoi nyai painai norok bo haike no khlai di berema sogoi nyai ang totobak no bo muthungoi nasinai ta totobak muthungya hingke phele phele ngudo friend song norok bo totobak muthungoi nadi hingke khangai bo bazar o thangtini masa pai to bujak tongo masa ya kwbangma tongo tei khe chai paikha masa tongo hingke ang tak sokata. Alu ko et kanya ro alu ka sa tasuk de sa kurum karang phed punya ta ka tangi Hangke mosideng ro dengai nyai tabo o kakumu bisingo to mosideng habya bla na hingke kakumuk no muthungoi nyai taisa tui likha tui ruwoi nyai bono tabo hingke kakumuk taisa butui mungkha hingke o mosideng no oro add khai resinai ta hingke tabo bono ruwoi nyai o butui o ruwoi bono kol kha hingka kai o kakumuk bisingo o mosideng hapchinai ta hingke hapka hingka kaisa kakumuk kusubka hingke chwng test ma chanai hingke haya hingka khe mosideng bai chibing phului rekha hingka khe mosideng kakumuk mane thoglak ta hingke chwng kakumuk bisingo mosideng hapnani bagoi jekai teke chawi rok swngnani bagoi chwng bono amtike tui o taisa muthungoi nyai mutike add khai ta hingke tini hingka khe ani mosideng belai kheno thokchinai tamni hingka khe ani oro belai kheno ang nongma bani saima khai mutike color kakha ta color kakha hingke tebo thogo. Hangke tabo hingke ani mosideng rok munpakhe ang already maichasinai tabo ang chai tongo kakamuk mosideng.